Happy birthday! Happy birthday! More power to you! Hey! Mo na itatak Duterte buwad ug mais. Cheers! Cheers! Happy birthday, Tatay Digong! Happy birthday! Toast! Happy birthday, Tatay Digong! Wala gini sponsor? Butangin ninyo ketchup para ganahan mong kaon. There is a time to be great. Kagaya ko. Presidente ako ngayon. I do not know why. But there will always be a time that I will be nobody. And that is sure to come. Meron ngayon dito sa shoutout is Eminay. Nandito mga Pilipino sa Trinidad Tobago sa Caribbean magsalo-salo dahil sa birthday ni Tatay Digong, DDS supporters dito sa Trinidad at Tobago. So andito kami, ito yung sa likod ko, dito kami bumimit, restaurant, Filipino restaurant. So ito pakita ko sa inyo, andito sila. So shout out, happy birthday Tatay Digong, Filipino in Caribbean in Trinidad at Tobago. Dito kami yan sa Binkies Asian. Filipino dito ang restaurant na to. So yan, straight yan. Tapos doon, diretso. Ayan, ito yung location ng celebration na ngayon sa birthday ni Tatay Digong, mga Filipino dito sa Trinidad and Tobago. So ayan, dito kami magsalo-salo. So ayan sila. Ayan sila. So ayan, Binkies. So, ayan sila. Thai flavor. So, ayan sila si Ate Jo, tsaka si Joy. Ayan. Ayan, mga Pilipino. So, ayan sila si Doc. Ayan. Ayan. Happy birthday, Tatay Digong! Happy birthday! So, ayan, si Minay. Shout out sa inyo. Happy birthday! Ayan, andito kami. Ayan sila si Doc. Ayan sila. Ang banner. Asa man banner day? Dire butak. Dito na lang ang banner. Ayan o, ayan o, ayan. Ayan mga DDE supporter. Ayan yung Asian. Ayan, ayan sila. Ayan. Documentation. So, night shift. Kaya ko nang nalilin ako sa Grande Hospital. Luuya sa birthday ni Kama. Luuya. Parang taon na handa na ako sa birthday ni Tatay D. Kautot ng puntahan na. Mahal ka sa Gina, mahal. Uy, ani, nana. Mahal ka sa Gina. Then, gawin mo ganito. Bless all. Mahal ka sa Gina. Cheers! Cheers! Happy birthday, Tatay Digong! Happy birthday! Toast! Happy birthday, Tatay Digong! Wala gini sponsor? Butangin ninyo ketchup para ganahan mong kaon. Wala na itong mais. Maiso. Ha? Karato, ha? Song din na. Ito pa yung mais. Malag mo busog, maayo kay. Hindi naman ko magusog ko na. Mo ni tatak. Mo na itatak Duterte buwad ug mais. Ang napan ni utan, samot. Samot. Samot talaga. Lagyan mo ng sabaw dyan. Oo, tama. Inumaw na ako doon. Ang dami. Doon sa kayo. Oh, dahil. Oh.
Pamilipstick, ayun, nanadong. Mag-lipstick din, magkaon. Yan naman ang timing mo, nahihingit na to. Umayak na pala eh. Asli beres sa eskwelahan nila. Unsay ba rin ang eskwelahan, Jill? Mo na itatak Duterte to. Atik ka muna. Buwan. Ito sa una yung ano magpupo para makakwarta kong mama. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hooray! Happy birthday, Tatay Digo. More birthdays to come. We'll see you in 2028 election. Good health. Picture, video. Ano ba eh? God wish you good health. Anong wish mo, third wife? Second wife siya ako nag first wife, ikaw third wife. Second wife. Salita ka ta. Si Tatay Digong. Happy birthday, Tatay Digong. Hopefully, magkita sa Pilipinas this year. Bisaya nga. Bisaya? Bisaya siya. Mayong taog makagawas ka na diha. Mo na yung gilook forward. Yes. Amen! Amen! We wish you good health. Hasta 100 years. Bisitahan ka na mo sa Davao City. Kana. All expenses paid by Dr. Tantoco. We wish you good health. And more long life to live. First up, you can You will Hey! Happy birthday! Happy birthday! More power to you! more good health. Good health! Hello! Excuse me.